«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Орган. Ағза. Донорский орган. Донор ағзаһы. Донорский орган. Донор ағзаһы. В Башкирии провели рекордное количество пересадок донорских органов за год. Быйыл Башҡортостанда донор ағзаларын күсереп ултыртыу рекорд күләмдә үткәрелгән. В Башкирии провели рекордное количество пересадок донорских органов за год. Быйыл Башҡортостанда донор ағзаларын күсереп ултыртыу рекорд күләмдә үткәрелгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».